Ju ju bekkunore, mui Bijoy Chakma Tuglu, mui ekkena ama Changma itihasor iye loi, itihas loi porasona gorongor. Ei siyen kisu ekkan share guribattei mui ecche ei video bo gorongor. Toi ekkene ama Champaknagar jara age itihas lekkon, Changma itihas lekkon, Babu Biraj Mohan Dewane lekke, Raja Bhuban Mohan Rai, ebong Babu Pranhari Talukdar, Babu Supriyo Talukdar, Babu Ripon Dewan, bohut jone lekkon aro. Ebong amar ei hi nang hoide tara ekjoneo tiniyan Champaknagar togoi suppiyon, kintu ekjoneo hubonottun ami ecche sunirdisto bhabe tara hintu togoi no pan. Siyen upostapon guri no paron. Porobottite Babu Pradip Talukdar ebong iya Babu Robidon Chakma, American probasi o sroddheyo Supriyo Talukdare Burmat Iraboti nodi tiror purbo pashe Champanaga ekkan jaga age, sidu tara sosurire bereyon doi, se icchon doi, kintu sunirdisto bhabe hono Champaknagaror ba Changmar nidorshon tara togei no pan. Te siyenotte buja jaide amar Champaknagar toganagan bul or. Te ekkene amattun sa puribo de ami Changmagun huttun ecche, homole ecche. Ei siyenotte siyan toger. Toile poille ecche de Raja Bijoygiri ecche. Raja Bijoygiri hi dhormo loi ecche, hi sanskriti loi ecche, siyan olode main factor. Ekkene siyotte Raja Bijoygiri ette sola te ecche de Mahajan dhormo, Buddho dhormo loi desh bidesh ta somare luri ecchon. Jodi luri ei thai, toile ami nischoi Mahajani Buddho dhormo. To Mahajani Buddho dhormo jodi oide oi, toile Mahajan Buddho dhormo jodi amar iyan Champaknagaran toga puribo. Te ekkene Champaknagar togebatte jehetu ki oi toge sun no pan, ekke Mahajan dhormoan ekkale se Mahajanor dhormor Raja Bijoygirir iye olode, uttorsuri olode Raja Sadengiri. Te Raja Sadengiri hodan ta upokkan ekkena hong. Te rajotti gotte gotte hub gome dale rajotti gore. Ekdine ta mokkoi raniye ugo suk pagi hinye. Se suk pagiyo jora milibattei hi nang hoide rajare to din mane hoi more ekko jora togei de. Ei ekko jora. Nei te goda rejjot hobor di de, selode togei dilak no pelak. Ek porjaye te iye diyegoi. Te nijei se suk pagi toga lamme. Te suk pagi toga de tar sonyo samonto sohor loi jeye. Bon bonantore bekkani guri garai hi nang hoide se bonot guri garai te ar suk pagi sondan no pai. Te ek porjaye tara bohut klanto oinei oi lummon oide ekko porbotor surat, siyot jeinei de ekkan hiyong lak piyondoi. Se hiyonganot hi nang hoide dibe lauri elak, uggo olo Sindhu lauri ar uggo hi lauri jeno ei muhutte nangan monot no uder, tara siyot jeyon. Jeinei je ta prarthona gocche de more dhormo hoda suno. Te ta lauriunor dhormo hoda suninei se lauriun abar penchang elak. Te suninei tuni te ekkore hub dhormomoti oye ta monan, te sidu hi nang hoide. Te ba ule siddhanto loinei loi, te ta sonyo samonto ebong manuchun padei diye se sidu somaj hi nang hoide roye. Somaj sidu te ojoba montro, moro sadon, dhyan sadhona gurinei guri somaj pore ferot ecche. Ferot enei je ta monot je ekka boiroggo bhab utponno oye, enei te ta puo dhormo sugore hoide rajottiyan bujei dibatte ja kisu iye age, dhormo sigana, ei sigana, bekkani sigei sagai te jiyegoi abar sei porbodot. Te jade hoijede mon loi 12 bojor pore dega guriche ta puo dhormo sugore. Te sidu jiyegoi, jeinei jei dhormo suge 12 bojor pore iye jeye. Sidu dega guribatte jeye ta appoi Raja Sadengiri loi. Te sidu jeinei te jogasonot lab peyegoi. Jogasonot lab penei pei hodokkon pore jekke Sadengiri raja jogasonottun mane udibo ba bhangibo asonan, siyot te birat ekko alo projjolito oye. Raja huredi bekkan alokito oye jiyegoi. Porokkonei agajottun ekkan rod ecche, siyen birat ekko hosti salito, ede sale andon ebong iyan rodtan aro sorno khosito, motamoti sorno di bereye rodtan. Toi se rodtano ujune indi te jeda bade urdho marge jiyegoi. That means ami Changmaune hoide sorgot jiyegoi. Te sorgot jeinei jei siyen tara do assorjo oyon, enei holakki rejjot. Te rejjot enei holakki de hi, oi, idukke guri jiyegoi te sorgot ekkore. Siyot do rejjo manuchun bekkun hi nang hoide iye olak. E se por hoite Raja Sadengiri je urdho marge jiyegoi rottoi, se por hoite Changmaune ejo, siyot lega agede iya, majon manuj mole gari tanon, mane rot tanon, sedokke lega age. Te ikke do majon manujo nei, ikke hoito bhanteun mole hi nang hoide ami iya tani, gari tani ba rot tani. Toi ekkene mor hoda olode, Sadingiri raja elode Surjo Bongsiyo raja. Ta mui Surjo Bongso, te hene Surjo Bongsiyo raja elo, siyen mui poredi hom, ar lamba golle do iye obo, deri obo, siyen bojjono, dojjono sunibatte. Te Sadingiri rajar bongsodhor judi Bijoygiri oi, toile ami toile Surjo Bongsiyo lok. To Surjo Bongsiyo lok judi ami oi, ikkine Champaknagar judi ami Sakya bongso thogei oi, ta ami to Sakya bongso dhurinei thogele to jibonot to Champaknagar suk no pebong. Haje amar to Surjo bongso dhurinei ebong Mahajan Buddho dhormo dhurinei Champaknagar thoga puribo. Te mui ecche iddur porjonto, te poredi hene thogebong, huddur porjonto thogebong, se bepare kichu ekkan hom, poroborti gobasokkune jara thogebak, se pottanotte bile mor ei video un banana. Mui dibe tinno hoito video banam. Namaskar bekkunore.